martangiang mahitan. Asini rohama dihamu dohok dame nasian de batamata. Dohok nasian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhan tai. Amin. Dihamuna donga saha porsiaon di bagasan Yesus Kristus. Hatani di batari hita iman atar surah di 5 Musa bidutulu ayat 24. Ale Tuhan Jakoba nunga tutu dipuka ko patuluhan tu naposom hati bulom. Do tangamu nagugui. Aitung debata diama di banua gicang manang di tanaon na tarbahesa patu pahon songon jadi-jadi mi. Dohot songon hagugu umi. Ya Tuhan Allah, Engkau telah memulai memperlihatkan kepada hamba-Mu ini kebesaran dan tangan-Mu yang kuat, sebab Allah manakah di langit atau di bumi yang dapat melakukan perbuatan perkasa seperti Engkau. Ido saha donga saha porsiao judul ini turpu tahun ima tanganmu nagugui kebesaran Allah. Sada panidangyon ni hapor siyaon na pinasaha ni si Musa tutonga-tonga ni bangso Israel. Danga dong debata songon debata ni bangso Israel. Debata na songon dia mana adong di portibion songon haguku umi. Songon huasomi. Lapatan na di ida jara di bereng bangso ido di panukunukuon di tonga-tonga ni akahalongangan na binain di debata atau tonga-tonga ni bangso Israel. Nama dua na sida sen habuangan saat di perdalanan di parhorsihani. Molo di payhuti na sida sa sitong napadohan ni si Musaon na marlapatan tangan ni debata dia mana adong di portibion. Hagugon na songon dia ma adong dapo di portibio songon hagugon ni debata. Molo diajak kita rupani dia makadonga saha porsiaon. Neng meruji-ruji du ida di igil trupukoan. Molo didok meruji-ruji ima bagaimana kita akan melihat kebesaran Tuhan itu seperti umat Israel begitu mereka sampai di tanah perjanjian, begitu mereka akan nantinya mereka sampai di tanah perjanjian itu, maka diingatkan agar mereka yakin dan percaya tidak ada Allah seperti Allah Israel. Di mana Allah itu Allah yang maha besar, yang membuat mereka yang luar biasa, yang layak mau dikatakan di sini supaya setiap manusia jangan ada yang menyombongkan diri. Asal yang tunggu-tunggu nih debata, aduh bagus. Mana ada diri, mana ada debata nama ngalihon haguku untuk tonga-tonga nasida. Anggo sa sitong laikon mereka menyadari, ngadong na bui si pangasawan nasida. Anggo dang na debata na bermurah hati ang na beta debata na mangalihon waso na tonga-tonga ni. Peristiwa ni sida di perdalanan ningun nasida. Molo di debata api halongangan na bulu di. Edak kalongan bulu di dia makadongan. Mulu tayo do na sida harus sa keperhatuban di Mesir. Dan na halongan bulu ni na tayo da kabadongan na buhay na sida malua siya tangan ima siya Raja Firaun na mamulus. Mulu sa taguari di Laut Merah. Dan na halongan di dia makadongan 40 tahun na sida di perdalan di parhorsihan. Dan halong nga bulu na sida buy mga buy minum buy na sida marsi pangandak kalau nga bulu sa sitong nga dia makadongan nga dong halong nga nasi ang gusto da kola debata. Alam niyo dia ita sa dong sa porsya. Gudang ni halong nga ni na buy ta chalo di bagasang nguluta.
Gurangnya kapabehenan di debata nata hilala sa sitong na kota sadari sudi pardalanan ni nguluta. Di pardalanan ni nguluta itu song padok ni si Raja David di bagasang ngula ira namar nipi doau di bagasang ngulukon ni na ibana namar lapatan dui ala di ida ibana di pardalanan ni nguluna bahwa dia mendapat segala sesuatu yang dia terima itu adalah seperti mimpi karena dia tidak tahu itu semuanya peristiwa dan semuanya berkat yang dia terima itu adalah anugerah. Sabesa. Alani do dia makadonga saha porsia odo nanai ajau di trupukon hatan debata tu kita aso nangadok kita menamar gijang ni roha ayo la tangan ni debata dui ale guda kala noai na lupa na gijang rohana mereka lupa dari mana berkat dari mana semuanya sumbernya itu lupa mereka siapa yang memberikan itu bagi mereka gurangi halak noai na bedebu tu roha diri kesombongan rohani, kesombongan manusia itu yang begitu sekarang kita lihat tingkat kesombongan itu semakin hari semakin tidak menyadari berkat Tuhan itu. Gudang neng halak songon neng madabu na itu kesombongan. Nama kilala holan ala ni gugodoan pikiranna. Tetapi firman hari ini mengingatkan kita juga sekaligus hola sen debata. Danga dong nabusi pangasolata. So hola debata na mangalehoni. Ani dia makadong asa porsia odon na beringot tadi perdaling multo asa tadok ma halongangan ni debatani tadok ma holat tangan ni debatani danga dong debata na asik danga dong na asik so holat debata na mangalio di dita amen mau dia hati ma Tuhan marhiti hatam na bedi amen.